Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, terima puja kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah ka geujok lom nikmat geutanyoe, geubri sihat badan, geubri sihat pikiran, hingga ka trok lom malam nyoe bak malam 27 Ramadhan. Rahmat dan sejahtera kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam kesempatan nyoe, geutanyoe dalam abéh Ramadhan geupeuwajéb lom uleh Allah, itulah zakeuet fitrah. Zakeuet fitrah nyoe sebagaimana hadis nyang geuriwayat oleh Ibnu Abbas, "Zakatul fitri tuhratun lisaimi minal laghwi war rafas, wa tu'matun lil masakin, man addaha qabla shalah, fahiya zakatun maqbulah, wa man addaha ba'da shalah, fahiya sadaqatun minas sadaqah." Zakeuet fitrah nyoe untuk pembersih bagi ureuëng nyang puasa, na narit nyang lara-lara, na buet-buet nyang sia-sia, rupanya geupeugleh teuma deungon zakeuet fitrah. Zakeuet fitrah nyoe ibarat sabon, ibarat rinso nyang ka teuboh kalang bak badan, bak ija geutanyoe, lalu tapakek rinso untuk peugleh teuma kalang nyoe. Nyoe antara laén dalam hikmah zakeuet fitrah. Wa tu'matun lil masakin, dan untuk membantu, untuk memberi makanan keu ureuëng miskin-miskin. Ha, karena zakeuet nyoe taboh tanyoe, ha, keu ureuëng miskin-miskin. Alheuh nyan nyang paleng göt tanyoe nyang taboh zakeuet fitrah nyoe sebelum sembahyang uroe raya. Ya, dan meunyoe taboh óh lheueh seumayang, memang nyan ka kureueng gét. Apalagi ka dimasok malam nyang keudua nyang ka habéh watée, nyan ka payah qada. Memang zakeuet fitrah nyoe, geutanyoe ka jeuet keu adat. Geutanyoe tadahulu boh zakeuet fitrah gohlom malam uroe raya. Ha, wajéb zakeuet fitrah nyoe deungon dua boh seubab. Seubab nyang peurtama, deungon jitamong buleuen Ramadhan. Seubab nyang keudua, deungon masok awai buleuen Syawal, malam uroe raya. Dua boh seubab wajéb. Barang nyang wajéb deungon dua boh seubab, boleh geutanyoe tadahulu ateueh salah saboh dua seubab. Ha, jeuet tadahulu ateueh salah saboh dua seubab. Bék tadahulu ateueh dua seubab. Meunyoe dahulu ateueh dua seubab, gohlom trok Ramadhan, buleuen Syakban taboh ju zakeuet, nyoe hana sah. Jadi, meunyoe nyang wajéb deungon dua seubab, jeuet tadahulu ateueh salah saboh dua seubab. Mantong salah saboh, gohlom malam uroe raya ka taboh. Ha, seubab jih phon jitamong buleuen Ramadhan. Teuma nyoe zakeuet nyang teungoh sigeura. Zakeuet nyang teungoh sigeura nyoe, nyoe hana meucéh zakeuet fitrah. Adat geutanyoe meukat, wajéb zakeuet bak meukat deungon dua seubab. Seubab phon deungon trok nisab, seubab nyang keudua deungon trok thon. Ya, dua boh seubab, trok nisab dan nyang keudua trok thon. Bila tadahulu ateueh salah saboh dua seubab, jeuet. Mantong tadahulu dua seubab, gohlom trok thon lom. Tapi nisab ka trok. Kadang na cit eunteuk ureuëng meukat-meukat, meunyoe trok thon kadang keudeh, ya, bak buleuen haji trok thon. Tapi nisab ka trok. Meuhot meuboh zakeuet fitrah, zakeuet gobnyan bak buleuen Ramadhan. Ha, biasa meunan tu. Ha, bak buleuen Ramadhan, keuneuk boh laju zakeuet gobnyan. Tapi nisab ka trok, boleh. Ya, nisab ka trok, nisab jih 26 manyam 3 peurpeuet. Ya, meunyoe méuh geutanyoe méuh Banda Aceh, ukuran geutanyoe meukat, na yum barang 26 manyam 3 peurpeuet. Ha, nyang ka trok nisab saboh. Nyan méuh Banda Aceh. Ya, kareuna hana saban ukuran méuh tanyoe ngon méuh daerah gob. Jadi méuh tanyoe 26 manyam 3 peurempat, nyoe ka trok nisab. Ya, na tameukat keu adonan modal geutanyoe, gohlom trok thon keuneuk boh zakeuet laju. Boleh. Meunan cit zakeuet fitrah. Gohlom trok malam uroe raya, biasa tanyoe boh zakeuet fitrah malam 27, malam nyoe. Biasa. Bahkan di tamong Ramadan, malam phon jeuet taboh laju. Tapi na punya syarat. Ya, syarat nyang tanyoe taseugera zakeuet, boh zakeuet fitrah, boh zakeuet bak meukat, syarat jih ureuëng nyang teurimong nyan, bak uroe geuteurimong dan bak uroe wajéb eunteuk, beunyoe ahli untuk cok zakeuet. Nyan syarat jih. Ureuëng teurimong nyan bak uroe tajok phon dan bak uroe wajéb eunteuk, beunyoe ahli wajéb teurimong zakeuet. Hai takheun ilée, bak watée tanyoe jok phon, nyoe ureuëng Islam. Ha, kareuna pokok that nyang taboh zakeuet keu ureuëng Islam. Ha, takheun ilée, watée taboh phon, nyoe ureuëng Islam. Bak watée wajéb singoh ka trok thon, beu Islam cit mantong gobnyan. Walaupun lalong ki ka murtad. Boleh. Nyan ureuëng teurimong. Ya, watée taboh Islam. Orang ka murtad di beliau nyan. Tapi watée trok thon ureuëng meukat, Islam teuma. Meumada tanyoe boh. Meumada. Ha, tapi bak watée taboh di Islam, watée trok thon geutanyoe meukat ka kafé, hana mada, payah boh laén. Ya, nyang ban zakeuet taseugera. Fitrah meunan cit. Nyoe ka taboh fitrah malam 27. Nyoe gobnyan takalon ureuëng gasien. Takalon nyoe ureuëng Islam. Kareuna syarat nyang ulée buku that keu ureuëng Islam. Nyoe Islam. Ureuëng gasien lom. Malam nyoe taboh, nyoe Islam, gasien lom. Hak untuk cok zakeuet, mustahik. Bak malam uroe raya, ka murtad gobnyan. Ada kala malam uroe raya ka kaya gobnyan. Zakeuet ateueh seugera hana mada, payah lakée pulang teuma. Payah lakée pulang teuma. Nah, syarat jih, bak watée taboh, beunyoe mustahik na jatah cok zakeuet, bak watée-watée wajéb, beumustahik cit, beujatah cok zakeuet. Ha, maka jih hék, ha, bak zakeuet-zakeuet seugera nyoe. Keumudian ureuëng po ureuëng boh zakeuet nyoe. Nyan geusyarat gobnyan beuna sifeuet-sifeuet untuk wajéb bak gobnyan, dari phon geuboh hingga trok watée wajéb zakeuet. Dari phon geuboh hingga trok watée wajéb zakeuet. Tapi meunyoe ureuëng teurimong, bak phon nyoe teumustahik. Óh nyang ka kon, bak watée wajéb teuma nyoe mustahik teuma, boleh. Ha, deungon até taboh phon, nyoe ureuëng Islam jadi ilée. Óh nyang ka murtad jih, ya. Watée trok thon ateueh meukat, ka Islam teuma jih. Ka Islam teuma. Nyang ka mada zakeuet nyang boh. Tapi teunyata watée trok thon tanyoe, ka trok watée wajéb, jih mantong murtad, ha, payah boh laén. Ha, payah boh laén. Meunan cit, zakeuet fitrah taseugera, nyang keu ureuëng taboh, beunyoe sifeuet untuk istihqaq. Beunyoe mustahik cok zakeuet bak watée taboh dan watée malam uroe raya. Ha, watée malam uroe raya, beunyoe mustahik mantong. Ha, tapi watée taboh jih gasien, malam uroe raya ka kaya jih. Ha, mungken hana teumé hareuta-hareuta jih kadang-kadang. Ka hana lagot-lagot li kadang meutotung tam barokon, hana meukon teuseupôt Ramadhan keuneuk lheueh, imeuka-eu-ka-eu kadang bak buleuen Ramadhan jih, beulagot tanoh jih, barokon meutotung tam. Ijok keu hana totung. Alangkah lagot. Rupanya meumiliar tanoh jih. Ka kaya jih. Ya, ka kaya jih. Ada kaya untuk hana cok zakeuet nyoe, hareuta seb umu ghaleb pajoh. Ha, nyan ka kaya. Ha, nyan meunyoe meunan, zakeuet tanyoe boh bunoe, Payah lakée pulang teuma. Nyoe na tapeugah nyoe zakeuet segera, pulang teuma zakeuet lôn. Hana mada kuboh kah keuh. Watée kuboh kah nyoe gasien, malam raya kah kaya, pulang teuma. Ha, nyan bak zakeuet fitrah meunan cit. Tapi ureuëng boh nyoe, nya syarat meunyoe ahli wajéb zakeuet, dari watée geuboh phon hingga trok bak watée wajéb. Ha, geutanyoe takheun taboh phon malam 27 hingga malam raya, meunyoe ahli wajéb laju tanyoe. Ha, bék na murtad-murtad bak teungoh nyan. Ha, meunyoe ka murtad, ka keu ahli wajéb lé, ka hana mada. Ha, kemudian, ha, berarti tanyoe biasa zakeuet segera, ma mungkin tu hana tapareksa lé tanyoe. Kalau taboh zakeuet malam 27, ureuëng cok zakeuet nyan hana tuho lé kadang keu beurangkat, malam raya pih hana tapareksa lé. Ureuëng cok zakeuet lé peue mantong gasien peue hana jih. Peue mantong ureuëng Islam peue hana. Bak inoe hana tathée tanyoe. Beungoh Islam teupot kafé. Ya, beungoh kafé teupot Islam, hana tathée tanyoe. Nyoe ban Nabi peugah akhé zamon, meunan umat lôn kheun Nabi. Beungoh Islam teupot kafé. Ya, beungoh kadang kafé teupot Islam, balik-balik, balik-balik meunan. Ya, nyoe cara tu, ha, bak zakeuet taseugera. Ma mungkin geutanyoe ka taboh nyoe, mungkin peutamah hana tapareksa lé, ataupun nyoe takalon dari watée taboh hingga trok bak malam raya mantong gasien gobnyan. Nyan zakeuet nyoe segera nyoe, ha, rupanya nyoe ka sah. Ha, zakeuet segera nyoe. Ha, memang meunyoe wajéb jih malam raya. Mungkin sibuk tanyoe. Malam raya boh zakeuet hana soe teurimong lé. Biasa taboh keu meunasah tanyoe, gobnyan hana teurimong lé nyan. Ha, sibuk ngon raya keudroe tanyoe. Ha, sehingga boh malam 27, dan supaya awai geubagi zakeuet keu ureuëng gasien-gasien. Ha, nampak rukok ureuëng gasien nyoe. Ha, karena nyang taboh zakeuet nyoe untuk membantu keu ureuëng gasien-gasien. Ha, bék lé gobnyan dalam uroe raya, dalam sifeuet hina. Ha, Nabi geukheun peue? "Aghnauhum min dulli su'al." Peukaya ureuëng gasien-gasien nyoe kheun Nabi nibak keuhinaan jak meungemis. Bék beungoh raya dong bak simpang jalan jak lakée seudeukah. Ha, boh zakeuet fitrah juga awaknyan kheun Nabi, "Aghnauhum min dulli su'al." Peukaya awaknyan kheun Nabi. Bék na keuhinaan jak meungemis beungoh-beungoh raya. Geutanyoe meuteunang-teunang ngon bajée barô, ngon moto barô lom, ureuëng gasien dong bak teungoh jalan, mita-mita seudeukah. Ha, maka nyoe untuk membantu ureuëng gasien bak uroe raya dan jeuet kaya awaknyan. Ha, lagée tanyoe seunang teuka ureuëng na péng, ureuëng gasien beuseunang cit. Maka nyoe salah saboh dalam hikmah untuk wajéb zakeuet fitrah geutanyoe. Ha, maka kareuna nyoe kheueh, ha, geutanyoe dalam watée padum-padum uroe nyoe teuk, ha, taseugera zakeuet laju pih jeuet nyang tanyoe boh, ha, biasa malam 27, dan meunyoe tatakhé keudeh malam raya dan paleng gét gohlom seumayang uroe raya. Ya, gohlom seumayang uroe raya, zakeuet beuka lheueh taboh tanyoe. Meunyoe lheueh seumayang ka meukruh. Ha, gohlom seumayang zakeuet taboh. Ya, meunyoe seumayang hana kuduk, hana gét lé. Meunyoe ka itamong malam nyang keudua, payah qadha. Habéh watée. Ha, malam dua uroe hana boh zakeuet nyan. Nyan ka habéh watée. Ha, maka nyoe kheueh taseugera dalam boh nyoe, ha, supaya puasa geutanyoe bék geugantung-gantung antara langét ngon bumoe. Ha, berarti deungon taboh zakeuet ka geupeuglah teuma untuk geuteurimong ibadat puasa tanyoe lé Allah. Kemudian, keulebihan tarawih teuk malam nyoe, malam 27 Ramadhan. Ya, ureuëng nyang tarawih malam 27, singoh watée bak uroe kiamat, geulewat ateueh titi siratal mustaqim, kal barqil khatif, lagée kilat nyang menyambar. Tiga blét laju beudeh bak pintoe syeuruga. Nyan keulebihan tarawih teuk malam nyoe. Kemudian malam teungoh, malam 28 Ramadhan, ureuëng tarawih malam 28 geuangkat oleh Allah keu gobnyan 1000 boh deurajat dalam syeuruga. Bonus Allah. Ya, ka geubri tanyoe tingkat 1000 boh deurajat dalam syeuruga. Karena walaupun syeuruga teumpat meunikmat, teumpat hayeue, mungkin bak thot-thot laju tanyoe beuron cit taduek. Maka ié pangkat, ié pangkat, ié pangkat laju, nyan bandum nyoe memang na hak syafaat oleh Rasulullah. Ha, nyan hak syafaat Rasulullah. Geutanyoe umat bak tok-tok laju lam syeuruga. Nabi jeuet geusyafaat keu umat untuk ék deurajat bak syeuruga. Teuma deungon na tarawih malam 28, insya Allah. Ya, geupeuék deurajat lam syeuruga, 'an sampai teuleubeh boh deurajat. Walaupun bak teumpat ka hayeue, galak lom, beumeuningkat lom tanyoe. Kemudian seudeukah ikhlas nyoe malam baroe, malam 26 Ramadhan, berjumlah 1.920.000 rupiah. 1.920.000 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.